Cuma jawab pertanyaan Pak Ustadz. Kan yang nyuruh Pak Ustadz. Kok lo yang marah? Pokoknya gua kagak mau tahu. Gua kagak sudi. Bos, bos, jangan ribut deh, bos. Ini kampung orang, kita kagak boleh ribut. Kalau ketahuan sama anak kampung ini, kita bisa babak belur kayak dulu. Ah, udah deh, Ti. Lu diem aja. Ah. Hikmah dan pelajaran yang kita bisa petik dari setiap musibah yang menimpa kita. Contohnya tuh kayak gempa bumi di Jogja, terus tanah longsor, terus juga lumpur panas, Gunung Merapi. Itu kan semua musibah. Nah, saat kita kena musibah berupa penyakit, jangan sekali-kali kita keluh kesah. Kita syukurin aja. Insya Allah nanti akan sembuh. Pak Ustadz ini gimana sih? Masa kalau sakit itu bersyukur? Masya Allah, lu tuh jangan salah paham, Mat. Di balik musibah itu pasti ada rahmatnya. Karena Rasulullah pernah bersabda, orang yang kena penyakit itu bisa diampunin lewat penyakitnya. Paham? Aduh, Pak Ustadz. Nah, apa lo? Ayo bawa berita buruk, Pak Ustadz. Berita buruk apaan lo? Gempa bumi. Ya ini gue lagi bahas gempa bumi telat lo. Ah. Bukan itu, Pak Ustadz. Ini Jamile, tentang Jamile. Jamile juga pasti tahu. Dia punya TV, pasti dia lihat di TV itu gempa buminya. Maksud ayah si Jamile yang kena musibah. Astagfirullahaladzim. Begini, Bu. Saya dari perusahaan asuransi ingin menawarkan asuransi kepada Ibu. Nah, di sini banyak jenis-jenisnya, Bu. Contohnya asuransi kesehatan. Nah, kalau seandainya Ibu atau anak Ibu masuk ke rumah sakit, semua biaya perawatan rumah sakitnya akan ditanggung oleh perusahaan kami, Bu. Waduh, Pok. Ayah mah biasanya kalau sakit kagak pernah dirawat di rumah sakit. Ayah kalau sakit kepala, tinggal kasih koyo deh langsung sembuh. Kalau sakit perut, palingan ayah kasih minum kopi pahit, langsung sembuh. Jadi ayah kagak butuh tuh yang namanya asuransi. Maaf ya Bu ya, ini misalnya loh, bukan doain ya. Kalau seandainya minggu depan nih ya, ibu atau anak ibu, siapa namanya Bu? Entong. Entong. Ah, si Entong ini masuk rumah sakit, dan kalau klien kita masuk dalam daftar pasien rawat inap, perusahaan kami sanggup memberikan santunan sampai 10 juta. Hah? 10 juta? 10 juta? Iya. Mak, dikitan aja. Duitnya lumayan, Mak, 10 juta. Aduh, Haji. Ipe, kenapa, Pe? Gawat, Pak Ustadz. Entong lagi sakit. Sekarang lagi dirawat di rumah sakit. Astagfirullahaladzim. Si Entong sakit. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kok lu jualan sih, Fatime? Terus yang jagain si Entong di rumah sakit siapa? Oh, kebenaran sih ada Ustadz Somad yang jagain si Entong. Mamat sama teman-temannya juga ikutan jagain si Entong. Malahan mereka pada mau nginep jagain Entong malam ini. Emang berapa biayanya, Pok? Mahal ya, Pok, ya? Wuh, mahal. Sampai jutaan deh pokoknya. Terus gimana? Emang Mpok sanggup bayar biayanya? Ayah sih kagak bayar. Alhamdulillah, kan si Entong ikut asuransi. Jadi yang bayarin rumah sakitnya semuanya perusahaan asuransinya. Ayah bisa ambil duit tadi 10 juta. 10 juta? Iya, dikasih sama perusahaan asuransinya. Langsung deh ayah bayarin rumah sakit. Nih, masih ada sisanya. Tuh, ayah beli sepeda juga bakal si Entong. Banyak kan? Wah, kalau gitu ayah mau ikut asuransi juga, Pok. Ya, iya. Sekarang aja ya, Pok ya. Tong, jadi kalau udah kayak gini nih, lu boleh pulangnya kapan? Besok, Pak Ustadz. Tapi tuh, siapa yang bayar biaya rumah sakit lo? Entong kan ikut asuransi, jadi yang nanggung asuransi. Asuransi itu apa sih, Pak Ustadz? Asuransi itu adalah usaha jasa tanggungan resiko. Misalnya gini, lo sakit nih ya, nanti biaya segala macemnya itu yang tanggung asuransi tersebut. Oh gitu. Enak banget, Tong, kalau sakit kayak lu. Dan biasanya dihapus, dapet duit lagi. Gue juga mau. Lo mah apa juga mau. Malam ini kan kita mau nginep nih di sini nemenin Sintong. Lo inget nggak pesen gue waktu itu? Apaan? Kalau nengokin orang sakit, Kudu bikin seneng hatinya, ya. Pak Ustadz, Siti mesti ngelakuin apa Pak Ustadz? Supaya hatinya Entong seneng. Ya lo tanya aja sama si Entong situ. Tong, Entong mau diapain nih? Mumpung kita ada di sini. Apa mau dipijitin? Apa mau dikerokin? Yehe, badan Entong pegel-pegel. Enaknya mah dipijitin. Nah lo denger kan, dia minta apa? Dia minta dipijitin. Udah pijitin situ. Pak Ustadz, aye kagak sudi disuruh mijitin si Entong. Masa anak juragan disuruh mijitin anak maling? Ah, udah. Nggak ada anak juragan, nggak ada anak maling. Pokoknya di mata Allah semua sama, asal dia takwa. Udah deh Pak Ustadz, kalau mereka pada kagak mau, udah Siti aja yang mijitin. Siti sanggup mijitin Entong sampai pagi. Ayo mijitin cepetan. Malah bengong lo. Mau dapat pahala nggak? Pengen pahala sih, Mak. Ya udah pijitin cepetan. Aduh, Lara itu. Ngapain sih Rada? Kita yang duluan juga. Inyong sing jisitan. Anak lu yang duluan, tapi lu kan belakangan. Oh, bisa. Kagak bisa. Tuh. Mana-mana harus ngalah. Ada yang bisa saya bantu, Ibu? Kita mau daftar asuransi. Bakal kita sama anak kita IP. Sebentar, saya siapkan formulirnya. Elizabeth. Kita lahir tanggal 4 Jumat Kliwon jam sembilan kurang tujuh. Bapak kita namanya Cibirin. Udah inget kagak? Enggak. Belum paham? Ya. Udah, mung kalau seumpama lupa, empok telepon kita aja. Iya, Bu, iya, Bu. Nyok, yuk, Peh, nyok. Nyok. Gua itu kok merasa terhina, suruh mijitin Sintong. Lah, itu udah basi kali, Bos. Lagian kan kita disuruh Pak Ustadz mijitin Entong. Wah, lah, Bos, itu si Entong tuh. Oh iya. Tong. Ada apa, Mat? Tong, gua mau buat perhitungan sama lo. Gua kagak sudi disuruh mijitin kaki lo. Itu penghinaan bagi gue. Mat, kok lu yang marah? Entong cuma jawab pertanyaan Pak Ustadz. Kan yang nyuruh Pak Ustadz. Kok lo yang marah? Pokoknya gua kagak mau tahu. Gua kagak sudi. Bos, bos, jangan ribut deh, Bos. Ini kampung orang, kita kagak boleh ribut. Kalau ketahuan sama anak kampung ini, kita bisa babak belur kayak dulu. Alah, udah deh, Ti. Lu diem aja. Mat, lu jangan nyari keributan dari kampung gua. Kalau di kampung lu boleh bertingkah. Tapi kalau di kampung gua, lu nggak ada PP-nya. Jangan ikut campur lo. Gue mesti ikut campur. Soalnya ini kampung gue. Tong, ini lo pulang aja deh, biar gue ngadepin. Oke, jadi apa? Kita pulang. Tong! Apain tuh anak pergi? Wah, gua mau hukum lo karena lu udah bikin ribut di kampung gua. Bapak-bapak ini mau ikut asuransi? Bukan saya, Pok. Ini rekan saya, Mr. Brenuk. Kalau saya sih nggak perlu ikut asuransi. Yang penting motor saya tuh si Jagur. Kalau dia sampai sakit, sekeluarga nggak bisa makan. Wah, maaf ya Pak. Kami tidak menyediakan asuransi untuk kendaraan bermotor. Tapi kalau memang bapak-bapak ini berdua berminat untuk ikut asuransi, bapak bisa lihat brosurnya dan silakan pilih jumlah pertanggungannya. Iya.